Kila no. Pastor, puno, puno, mai je phan je. Phatna thisan kachang ta. Hello guys, tuni nikho hi Mongkot Church Choir ho outing kahung diu ahin. Tuhin amun kapha tauvin, kakimanchah nau neo neo ni veu tin na. Ban bana kan kap ding ahi e. Ipi thim thu na sut na nam nang ni chilanga. Ngai he, ngai he. Choir ho ipo na wei chang. Kei hi kapute chun kan jui bo. Ka chija tu. Okay, tua hi. Langa ho mi um e na, chilanga ho koi pi bol ham ka veu hite. Camera na ka he video. Video he. Ka kimu e. Moi. Jong lha hi ding jong um. Ban le, bemal ding jong um. Ka hung ko nei ve ong. Spek nan dei ham. La hi Sangkai beach atiu hi. Beach vang um ta poi. Bon jike a tui yau si kichai ta hi. Ei jong le la o, langa khun chi kit tau hite. Kipat ka ahi. Kap thei thei kan kap ding, natong loi, ipi bol loi. Kan kap ding ahin. Guys, Mongkot Church Choir ho tunia hi outing ka chiu ahin. Anom lheh jing e. Chilanga hi thingkang bu hon a dinga chom ho hi. Lamkai pu jong a fel e, fel e. Hi. Hi, hi. Lai songkul. Ha? Muntina lamkai pu pa ma hi. Lamkai jouse lamkai pa hi ka pu hi. Pagin lang hi ka ve. Ana le. Vohsa. Vohsa se se ham. Abo si lang hin deu khat ve. Lang ve ta, lang ve ta nau. Acha, cha. Mani kison pian ka he. Church chowkidar ten. Ha? Sot mo mo, sot mo mo nge. Namu lou ong, amai a chu kimu lou ong. Director pu. Ka sa ni ve tong ong. Acha, acha. Kate khat beh hi doh vin lang don tanga o kati nang hoi. Okay, thank you. Go. Hoi, hoi. Atong hin ani din tia ke ai, ani na don de. Ke ai ka ha don de, vlog ka bol he na. Ani in ka don de. Memory. Tui ni ipi tui ha. Ipi ham mo. Nobab. Nobab. Thing sim ho. Pa do. Na kilom e thi nan bol chu. Thing leilho ya na. Thing leilho ya. A bol dan a thip ja cha ma hin. Ma hi thing leilho. A bol dan a ja ja na he ni. Sa ta bang a hun do thei. Ahithei le ground lang hin ju lou chu kipa minte. Hilang hin nai, hilang hin nai. Kitchen lang sese nai hun. Hello. Avel vel in asei ti pau tin. Nungah ili le aloi ho. Kol ning langa lim kikam a chi ho chu. Ahithei le hi kom mun lang hin nai un. Ground mun lang hin jon un. Thu abui e. Tuchung program hi sum le pai neilou le sasa hung kigung ahi. Hijeh chun kipah le thanom tah in pang lau hitin. Bu le me hung ineh diu ahi, thu le la hung isei diu. Lam hung ilam diu hi, langa banner hi namu uvem? Mongkot Chepu Christian Church Choir. Advent Christmas cum annual fasting prayer. Ani ngol le ta. Fasting prayer a kihon doi to. Yo si si hin ne vin katin. Hilang banner hi veleu chun. Acha varan, vohcha varan ho class kila ring ahi o. Hilang hin nai hun lang. Doctor Mangpi, Mangboi, hoiya nam ham o? Ama hi boiler ipi ti kivah le khang dam ti pa hi aman sei de hi. Ajo phat le Doctor Minlen. Aman vohcha hi ipi ti kivah le khang dam ti chan sei kit de hi. Doctor Pu nang thima in sei o. Acha specialist ai. Masapen in acha vah dan. Acha hi i vah tu mo le kei banga gop thei hi. Acha hi i vah tu chana hi le. Kakai banga thao thei hi. Nam na chi vah ma si anei jing jing. Acha hi iti vah du ham. Ken vei lam thusei hung kisei le. Pha chu na ho, pha chu na ho kin jao ram. Ke ho kin bou chi, bou chi me jam pau. Emang pe chai chu hoisen choi ta microphone chu. Hello, hello, hello. Do kiang gol hana pasai si kimang ka chim be se ne. Tuni ka vat tu chana le hung kal sunga, Jiri a pat hung kal sunga asi. Ka ve na hon hin tung ta rio. Na hon hin tung ta rio. Dubai a pat hung Miss Vaboi. Kolkata pat hung Miss Chineimoi, kha ve na hon hin tung kit ta rio. Kolkata lo pi ta Chineimoi, Kolkata ta. Acha vah dan hi kei hin iti sera. Boiler na tu, helan na tu. Microphone hi iti seram kei ha, kei choi rung ha smart that that ding na. Ama lama hung kidom sang hung kidei hi ja, in jo chu kichang jou lou na. Ipi pi le ka boiler vah dan khat neo khat in sei nge o. Boiler kana chu. Ka de. Ipi ti mong mong ni hi. Gel pha ki ni. Neo na thisan hat na lai dan na. Boiler vah ipi ta na lungkham ho ke ka lungdong mong mong chu. Hichi boiler khu. Hiva sangong sang lim kita hui. Ei pa vai pi kiti mo. Sangan hi lo pi camel kiti. Pa ki har sa ta sangan. Camel. Na English a camel. Boiler vah dan hi. Upai mo mo lo che sum a liu a liu i vah tu mo a le lai hu. Block thum thum kivah pi jia, nga ama le thum thum kivah pi jia. Som a hung hi le. Ai, sagi ki kivah dan, lai, sagi kivah pi he ong, chu chu boiler kivah dan kan sei hin. Ayan pa hi. Boiler hi ipi pau? Boiler hi ma. Hebrew pau hi, chu lungkham ngai le chu. Boiler. Eiho pau a hat nei len. Eiho pau a hat nei len, English pau a. English pau kan sei nam ba. Glory and fame. Amo mo nga boiler kei topic de hi boiler lang hi ni do pi sa lo ru me tham khat. Ana sa jap ka de hi jana. Ajo pha lang ana sa sa hung do nan tin. Boiler kivah na chu neo khat hi chu chu lai kivah dan bou kan sei pi ne aban le aban kin ana gung mai u te. Pa me khot beng su keu te. Tuhin Doctor Minlen langa hung kipa min te. Ni a kuna hi ipi ti kivah le pharam ti chuan sei de hi. Doctor Pu Phalpiu hi de. Hello, hello. Ya na wa mo. Vohcha hi i vah ai le hin ama hi atui atha hi. Atui hi hapta ni a pat a na sei dan chu a question chu tabang dan. Question chu answer tabang ahi. Hapta ni a kona i hin vah pat le Huggies ho chenpi ngai am ti ho tabang na. Ama hi hapta ni i vah jou ting le hin. Ai hung khon tin vohcha hin. Ai an kho jou ta le hun. Paracetamol hui ne sa le dam ji. Chi jou ting le chun vohcha kiti hi ama hi nisa noiya i ha um sa behseh a jong le ajun ache ji ahi. Vohcha sa aha neh lou le amaho jong hi dammo kit jiu ahi. Hia chu vohcha nat akiti khu hoiya kona hung ham tile avah ho dammo ting le khun vohcha nat hung um ji ahi. Hichu chu vohcha chungchang a neo khat introduction tabang i sei nau hin tin, jou lang pha le nal tah tah i boi i sei kit diu ahi te. Ame khut be pi va, ung ki khin nai va. Ajin ave a va le le ho. Akisel le le ho, lungset ten mi ong kikim nai pon. Tuchung program hi, Soiminthang. Tuni hi kimanchah dan u hi. aban ban a hung che ding ahin na. Lungkham behseh ding jong ahipon. Kiphat, do re mi symbol ho chu kahei pang gam ta ji ipi ti ti kibol hita. Do re mi fa sol la ti do. Octave 35 peng do kahi ti. Pakeng hi le 70 chan ajo chu. Akhup kang khat vei jep le 30 peng do ahi. Lang khat ijep kit le 30 mama peng do thei a. Lai kijep kit chu chamlou a octave chu lhing hi. Na keng. Chula hung ka ding hon no. O Bethlehem lhang hoi. Genthei le hesoh in Pakai le kaleng. Lhunna ding umlou, hinoi leiset na hi. Som jing jing tange. Eiho jouse in kipa thu hen lang, ipi jong le isei cheh diu ahi in na. Alangkhat na choir sunga hi tahsa lhagao lam hijongle le, hitia mite vetsui thei tahtah i um tauvin, nangho a kona chu kingaicha ahi in. Hichea lhangpia ajole, buhencha in, eiho jouse dingin hinla han ti thu ahin. Tua hi, choir sunga Bible sim jong um uvin, oja jong i um uvin, hilou le Sunday school oja jong i um uvin. Hiche jouse chu choir sunga hi iti kivaikhom u le hoi cheh ding ham, hilou le iti kivaipoh u le pha cheh ding ham ti pa chu lunggel eima apha lam panga chu isei soh kei theina diuva chu phat nung hung kikoi ahi in. Hitia nakipa thu hen lang ipi jong le nahin sei diu ahi in. Chule Umi, hitobang phat te ho eipeh uva Pa Pathen chu amasapen tah in thangvahna napeh ute. Kasei nom chu hile, kasei masangin director teni ahi in, chule lamkai dangdang ho, ipi ding ham, chule choir member ho. Hitobang phat te ho nahin gon uva kahung jao thei jeh in nachung cheh uva kakipana kahin sei. Sei ding jong umlou vei bou e, ahivanga kipana jal a chu. Mongkot Church Square adia lamkai teni jana kahin pe in, chule, khosunga ninga golhang ho ahi in. Kakipah e. Ningkum kum dang lhadang a chu kei jong phatea pan kana la ahi in. Ahin, boina neo neo kana nei jeh chun kei jong kana hai jin. Hijeng jongle, lunggel ahi in, chule thanopna jong kinei jin. Ajeh chu la lam hi kei jong kabol thei behseh pon, ka on jong atah pon. Hijeng jongle mi nung kana jui ji ahi in. Kipa um in, tuni chan geiya loi le pai te ho ahi in, u te ho ahi in, nao te ho ahi in. Nahon jong tuni chan geiyin phaten, choir hi namasot uvin. Tuchan geiyin nahoi nalai ti chu kasei doh nom hin amasapen a. Chutah le, choir kana jao sunga chun, ipi ham, ahoilou neo neo kahi in. Hiche hi Mong khat chang ni chu kasei doh nom jeh a chu kahung din doh hin tin. Akhang khang chu kichai ding, aban ban le kitol ding. Nangho nahung pot uva, nangho nahung kichai a, ahi teng le. Naote ho, nangho pan mun mun, nangho sanga them tah ahile, hin bol hin lo. Khat ve in beng u te mani chun kipa in. Kipa min. Kei choir a dinga jong achapang pen kahin. Alungmol pen jong kahi mai thei in. Ima helou pen jong kahi ding hin. Kakitahsan in. Hijongle, kalunggel khat kasei nom in. Kei choir kiti hi, ipi ti sei da eiho, eimi to, eimite ti le, eimite jouse jong hin tin, eiho kho ho jong. Ihung ji neo lang, ihung ji neo le, choir hi ngah thei, retirement kipe a kigel lou in. Hiche chu ahipoi choir kiti hi. Ikilhen doh uva pat a chu pastor pan jong taona imanpi u hin, pate jong taona imanpi u hin. Hiche idam sung seuva chu isah thei chun i Pathen in o ipi sung lai sing uva chu isah diu hin. Ijo chan uva chu. Ajeh chu Jessami kaga che chu kidang tah khat kamu. Jessami a chu tehse amai vui kei kei a, amalanga tou a choir a la sah ahi. Ahouin uva chu, amalanga chu choir ho chu atam nan chu mi 70 beh hiuvin te. Tehse jong jao, tehse nupi jong, upa jong. Hichea chu la ngai hi. Eiho, ikho a ipi ti ham, choir ihung jao le, la sah dan in het tou le, ihung ji neo le. Chua, ijao lou le, la sah ngai mo jing hi, hijeh hi. Hijeh a chu, katepna nom khat chu tua, amasa ho chu amasa hitan. Eiho hin new era, kum jong kikhel dungjuiya new era ipodoh diu. Hijeh a eiho jong le numei ho hi vang chu, nungah ho vang chu, koimu pon. Ajeh chu, khopam a, gampam a jinei vang chu jinei tan. Khosunga jinei ho chu, nakiphat lam lou diu. In ijeh a eiho jong le, choir a itou diu. Phatecha ijao diu. Kasei chetna vang hipon, tua naote ho hi nathase jep uvin. Hijeh chun, kei ban, insung bui diuva Sunday school hin school hin, nu le pa dinmun kikop ahi vanga, kichol lheh jing, kichol ti jongle eihi kichol mong mong, kibui kiti jong eihi kibui mong mong jing. Insunga nu le pa sopi le nao na support ding nanei sung uvin. Ijaona chan uva hin pontho ten pan lau hitin, kei sang sang, elo le khat sang sang in hat jo ding ngeito tin, hahsampi ding hilouvin. Assistant director pa hin, director pa hin, mipa dinmun akop lhon hitan hijongle, nangni jong nadam sung huna, khangthah ahin khanglui hin, ibonchauva ikiloikhom jing thei nadiuvin nangni jong, lungthase lou helin pontho ten, pan la jing hun lang natoh ga hun Pathen in phattheina boh hun ding ahi ti jong hi katahsan in. Pathen thahat vang ahi tin, Pathen hi, suhmil hoi ahipoi ti chu avel a kahin seidoh nom kit na hin tin. Adang dang ho in sei masang uvin kipa um in, choir director pa ahin, chule assistant director pa ahin. Amani jong hi choir ho, handsome, chule choir member ho jousen itun ho u ahin na. Amani jong thanom tah in apangin, amani jong, ipi ham sim thei dingin, ipi ham. Program hi um khalou ahin na. Hiche hi amasapen ahin, um chu um a, ahivanga chu, chutoh hin kimat lou na. Aumpa chu katipa chu, aumpa chu kahin sei ding, aumpa chu choir meet ahin. Choir meet hi kum 5 tobang ahung kichepi tapon. Adanga chu, choir meet na chu ili ho jong, ili cha. Na. Akiche louna sot phat in min jong kihei pah ding. Vai khat hung lo. Vang eipe diuvin vana vai ahung kit tai. Haosa, haosa. Vana vai ahung kit tai. Number ijat ham? Na number 98. Tua hung lam ding hi, Golhang Gogo, Sareikhong, Golhang Jangminlun. Lekha thi, drawing ji pa chu hilou. Ajih thei lou pa jo. Lulun toh Gogo, lungset tah in stage langa hung doh hon in lang. Numei langa hung lam ding hi, Miss Kikim toh, Miss Kikim toh Moinu, Miss Moinu, Sunday School Teacher Council Oya. Sunday School cum Teacher Council Oya. Aban le Nu Bubul le Nu Chachan ho na kihou diu ahi o. Kot ahong e. Kachi chu. Alang nge van gam nom. Me, kinoti, kinoti me. Do, no sa dam ma. Iya. Nang ni nu cha. Pini thei ni hanu ma. Oh, ja ta so. Lung dong ki. Ni neo. Nom sa nam. Nom mong mong e. Koi lo chung tang thu ka sei to ma. Na gel khat. Ma ka gel he. Hoi ma kibung. Hencha na hung sa ku mai le. Mizo la khat. La lungpui na sa khat na hung ve na. Hung hencha ko te, khut beng te lai mipi ho. Beng lo. Chapu, ba le le hi. Stage lama koima kal hi. Alam ho chu stage langa hung tahi bo. Asa lo nan bo kha lo num sponsor lo. Zo lang pha lei pau sao ten tuhin Mizo pau sao ten a. Mizo pau jong eiho pau hi tho tho vin. Ama bo neo khat khat le ni khel thu hi. Lalpa ka ku reng vang ka reng pha. Pui ngai ka ni i khongaina banin lo chetna. I van mana thlarau chuan min chola. I cross dei hlim noia min hup ngai ang che. Ngaina vanga changdam ka lo ni ta. Ngaina vanga nu thei chau. Ngaina vanga chatuan nunna changtu. Ka thinlung lai. Ka lal du o. Ka ma ngai che. Nampi. Ai, tuni vang anom vale. Ti ke nang nang jeh anom chomin. Mizoram a pat a hung kahin, ajo jong le Mizo pui rou na la kahin khat lha ding ahi mai se. Ei ha. Sei dum lhamo. Hoi pi. Kipa me, kipa me, tuni par ho. Private lai chu ni. Ka la, ka khum jouse hi keiman sa tange. Tahin la chu koima. Lungsetna kihom e. Chitin le nang tin dingin. Chitin le Lempi nau nei la ham chitang. Gam nom chang dun. Hallelujah. Hom pet ahi. Alam ho nyong la sa vo, kisa poi. La sa te. Lut uvin gam nom a chun. Lut uvin gam nom a chun. Na chonset jouse pouvin. Na chonset jouse pouvin. Ngaidam in. Deitah in lung-ol eipen. Deitah in lung-ol eipen. Phatna thisan kachang tai. Phatna thisan kachang tai. Nume. La sao te. Lungsetna. Okay, kichai e, kichai e. Lalum e, kilkil jong um tai. Une phat, une phat. An ne hat chi kisu to. Ngan ka veng e. Acha. Kan du mo to ke tu he ko. Nang na du mo pe na ne jat vang. An na sa in na du pe le pi ti ram ke. Koi la dinga an ni ha na lhan do si si choi. Mimin. Video chu. Hoye, hoye. Oh, acha, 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 acha. An neh langa dinga master ngan chang. Sa. Chi pi ham mo. Yeah. Kei jong ne tang e, kei jong in thupi o. Ha? Kei jong in thupi o. Ha? Chi hi ong. Ka sit thim e bu chu. Bu ka sit thim e. Bu kine tang e kei jong. Bang ka bol he ka chang a. Hello guys, tua hi bu neh kichai a kile dei tauve. Ka va val val le. Ka va val behseh in ka chat jong ka chat thei he. Tua hi bu neh kichai soh a ka kile kit dei tauve. Ole le, chute le. Okay, okay, these are my fellows. Chute, chute. Lo nam tam bek. Ka mun ahi e. Namalang kina no. Pastor Kuno, Kuno, na mai je phan te. Na mi pit, na mai je. Oh my God, ei jing e. Lai ta chu na ni na kisut ke de chu. La mo. Line la vo, line la vo. Hello guys, tuhin. Line la vo. In lang ka son tau ve. Hey, lak ni man he. Ka fa sa ma thi. Eh, kate. Operator change. Yakin ho chun le ya bo. Yakin ho chun le ya bo.